Puginella della cona si è sposata Giusuè Si credeva che era sana mentre sana lei non c'è Mi pizzica, mi muzzica, mannaggia lo pizzica Marco! Luisa! Come stai? Da quanto tempo! Ma chi mi deve arrivare? Ma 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 Che c'è? Chiami... La fede La fede è normale Marco tu con la fede? Vabbè grida, ti sei sposata, sì Ti sei sposata proprio tu? L'hanno scorso E tu che avevi detto che non ti saresti mai sposato Neanche con la doma più bella del mondo? E infatti scusi, mica mi sono sposata con lei Ce l'aveva vita la mia, proprio un cesso Ah, che incoherente di ciò Eh sì, sono incoherente, diciamo quello che io mi dico Ma per cazzo Marco! Vabbè vai Marco, dai ci vediamo Non lo so, mi piace di vedere